Hai, nih ke atas nih. Action. Hai semua, saya Wirni. Terima kasih setelah nonton video saya. So, bagi kamu yang belum subscribe YouTube channel saya, please open your apps YouTube, tekan like dan lonceng supaya kamu boleh tahu bila masa saya upload video baru. So, hari ini saya akan bercerita lagi tentang satu case pembunuhan, bukan case berantai, ianya case pembunuhan yang pernah berlaku di Malaysia, di mana case ini telah berlaku kira-kira 27 tahun yang lalu, include this year. Mengimbau kembali kisah hitam yang pernah berlaku pada Julai 1993. Ada sepasang suami istri serta dibantu oleh pembantu mereka. Artinya mereka ada 3 orang. So, mereka didakwa telah membunuh dan memotong anggota badan tersebut menjadi 18 keratan. Tanpa ada rasa selumit keperimanusiaan, walaupun sedikit pun. Tidak cukup dengan itu, jasad atau mayat orang itu yang telah dibunuh mereka dan dibuang serta ditanam dalam satu lubang setelah disemeni mereka. So, artinya dorang kurik lubang dulu, kurik lubang, baru tuh dorang masukkan mayat itu yang telah dipotong-potong, baru tuh dorang simin, kasih simin supaya bau dan orang tidak tidak perasaan ada benda yang pelik dalam tuh. So, siapakah nama ketiga pembunuh itu? Siapakah nama orang yang mereka bunuh? Malahan, case ini berlaku di Malaysia. Nah, stay tengok video saya karena kamu akan mendapat sesuatu yang menarik. Sekarang saya akan menceritakan cerita dari kisah benar ini, yaitu case pembunuhan ini yang berlaku di Malaysia. Cerita ini mengisahkan tentang seorang wanita yang bernama Mona Fendi. Mesti kamu kenal kan? Mona Fendi atau nama penuh dia ialah Mazna Ismail. Mona Fendi merupakan seorang penyanyi ketika dahulu. Saya rasa itu tahun 1993. Dan dia juga dikenali Bomo wanita di Malaysia. Beliau lahir pada 1 Januari 1956 di Kanggar Perlis, Persekutuan Tanah Melayu, Malaysia. Pada mulanya, pekerjaan beliau ialah seorang penyanyi, serta pernah mengeluarkan album pertamanya yang bertajuk Diana 1 pada tahun 1987 dan terkenal menerusi sebuah lagu yang bertajuk Ku Nyanyikan Lagu Ini. Serta ketika itulah dia menggunakan Mona Fendi sebagai nama artis dia. Normal. Ketidakupayaan Mona menyanyi dengan baik, dikatakan itulah punca Mona berhenti menjadi seorang penyanyi dan mula belajar ataupun mengingin tahu dalam bidang perubatan tradisional. Dan di sanalah Mona bertemu dengan seorang pria yang bernama Muhammad Effendi Abdul Rahman yang sedang menuntut ilmu persilatan di Indonesia serta merupakan suami ketiga Mona Fendi. Mereka juga telah dikurniai seorang anak perempuan yang bernama Mazdiana Effendi. Ada menceritakan pada zaman muda Mona Fendi, dia pernah bekerja sebagai seorang penyanyi pop dan penari belet air. Kemudian dia tidak minat sudah, so dari situlah Mona Fendi dan juga suaminya Effendi mula melakukan satu bisnis atau menawarkan satu perkhidmatan bomo. Selain itu, meramal
macam orang-orang punya apa orang-orang punya kerja yang mau kasih tingkat dengan perubatan tradisional. Seperti yang saya ada katakan, dorang ada 3 orang. Sepanjang bisnis dorang ini berjalan, mereka telah dibantu oleh seorang pembantu mereka yang bernama Juraimi Husin. So, dorang 3 orang ialah business partner. Mona Lisa lagi. Sorry. Mona Fendi ataupun Mazna Ismail, Muhammad Effendi Abdurrahman, Juraimi Husin. Jadi dorang ada 3 orang. So, apa yang peliknya? Dorang just do business kan bomo begitu saja. Saya akan mulai cerita tentang case pembunuhan itu, di mana ianya berlaku pada 13 Julai 1993. Ada seorang dato, bukan dato yang untuk cucu itu, dato, yang bernama Dato Mazlan Idris. Ia seorang bekas ahli Dewan Undangan Negeri Pahang, di mana dia telah berhubung dengan seorang bomo di Malaysia, dan bomo itu ialah Mona Fendi and the Gang. Jadi dia kontaklah si Mona ini. Mona, saya mau buat appointment nih, bilang dia. Saya mau minta obat tempat kau. So jawab si Mona ini begini, datanglah kau, datang saja, bawa aja duit itu, bilang dia. Dan pada hari itu juga Dato Mazlan Idris telah mengeluarkan sejumlah uang yang sangat banyak yang berjumlah 300.000 ringgit Malaysia. 3.000 kah? 300? 300.000? Nggak tahu bah. 300,000. 300.000, betul. Sesudah itu menujulah si Dato ini pergi rumah si Mona di negeri Pahang, kira-kira 130 km timur laut ke Kuala Lumpur. Dan sesampainya Dato Mazlan Idris di rumah si Mona, mereka bertiga pun memperlawakan dia. Hai, sampai sudah kau, masuk, jangan kau malu, buat dia macam rumah sendiri, bilang si Mona. Terus dia cakap, rehat dulu kau, nanti kita mula. Dalam beberapa menit kemudian, setelah Dato Mazlan berehat, dipanggillah si Dato ini. Dato, mari kita mula sudah. Dibawalah kan Dato Mazlan nih di sebuah bilik kosong. Datang, Dato, sekarang kita ada mau cakap begini. Oke, kalau kamu ada tengok macam cerita-cerita horor, macam bomo-bomo especially kan, kawasan perumahan dorang itu memang sangat-sangat menyeramkan. Artinya kadang-kadang dalam satu movie ini ada rumah yang dalam hutan, begitu kan. Kalau kamu suka tengok macam saya. Tapi ada lain-lain movie yang dorang punya cara upacara dorang kan permulaan mandi. Cara upacara mandi itu kan dorang duduk. Begitu juga dengan ceritanya si Mona Fendi ini, di mana permulaan dia akan bagi tahu si Dato Mazlan, sekarang kita upacara mandi bunga untuk obat, bilang dia. Tapi cara upacara mandi bunga untuk Dato ini lain. Dia disuruh buka baju saja. Baru dia disuruh tidur baring. Dan kalau kamu mau tahu, tempat dia baring itu bukan katil, bukan papan, ianya simin yang belum siap, yang disimin. Dia punya lantai yang belum siap, disuruhnya si Dato Mazlan untuk tidur sana macam baring. Oke, nah begini dicakap. Dato, sekarang kita akan mula untuk mandi bunga. Jadi tolong buka baju dan sila baring di sini. Contoh, begitulah si Mona cakap dengan Dato Mazlan. So, lepas sudah Dato Mazlan nih dia buka baju dan dia sudah baring,
Sanalah dia rasa macam nyaman. Sudahlah suasana macam sunyi, baru tuh ada bunga-bunga, baru tuh macam betul-betul macam dia rasa, ya mungkin saya dapat nih apa yang saya mau yang dia. Lepas tuh Mona menyuruh Dato' Mazlan Idris untuk menutup mata sambil dia menaburkan bunga. Sambil di pikiran dia dan di dalam otaknya hanyalah duit. Dan untuk meningkatkan kerjayanya dalam bidang politik, so dengan suasana yang sangat nyaman, tiba-tiba cap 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 kepalanya Dato' Mazlan Idris telah ditetak sebanyak 3 kali sampai putus. Coba bayangkan cara dia potong sampai putus menggunakan kapak. Kemudian tubuh badannya telah dikerat, telah ditetak menjadi 18 bahagian sambil kulitnya telah disiap. Kemudian untuk menghindarkan dari kecurigaan orang-orang sekeliling, mereka telah mengambil mayat itu ke semua anggotanya, bawa ke belakang. Mereka telah menggali satu lubang sedalam 1,8, membuang mayatnya, menanam sambil menyimin lubang tersebut di sekitar perumahan kedua-dua suami istri tersebut. Sehari berlalu selepas pembunuhan itu, dengan hati yang tiada rasa bersalah, di mana Mona Fendi, betul lah, Mona Fendi, Effendi dan juga si Juraimi telah berbagi-bagi duit itu sebagai gaji mereka. Dan duit itu merupakan duit Dato' Mazlan Idris yang telah dikeluarkannya di sebuah bank di Kuala Lumpur sebelum datang ke rumahnya Mona. Mona juga telah menggunakan duit itu untuk membeli sebuah kereta berjenama Mercedes-Benz dengan menonjolkan baju baru, makeup baru, rambut baru. So, macam mana mereka boleh tertangkap? Di beberapa hari selepas Dato' Mazlan dibunuh, ada beberapa orang yang sekerja dengan Dato' Mazlan merasa heran mengapa Dato' Mazlan tidak datang meeting, tidak datang pejabat. So, di sanalah mereka melaporkan kepada pihak polis tentang kehilangan ataupun ketidakhadirannya Dato' Mazlan Idris. Di mana seminggu kemudian mereka telah mendapati Dato' Mazlan telah mengeluarkan duit sebanyak 300.000 Malaysia. Namun ada peribahasa mengatakan sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jua. Apa arti dia? Tengok di Google lah. Ish. Di mana pihak polis telah menangkap pembantu mereka, Juraimi Hussein, yang masa itu dia sedang mabuk. Nah, melalui dialah semuanya terbongkar. Juraimi juga telah membawa ke semua pihak tersebut ke tempat kejadian, rumahnya si Mona. Juraimi juga telah menunjuk tempat di mana Dato' Mazlan ditanam. Dan setelah pihak berwenang mengetahui orang-orang yang tinggal di rumah itu, sekaligus mereka ialah tersangka. So, dari situlah mereka bertiga tertangkap. Setelah rumah Mona Fendi disiasat digeledah,
Mereka telah menemui anggota tubuh badannya si Dato' Mazlan yang masih berkulit. Artinya baru ditanam. Dan dengan terkejut, mereka mengira tubuh badannya si Dato' Mazlan ini dalam satu tubuh yang begini. Tapi mereka menemui dengan terkejutnya, ada 18 bagian. Menurut cerita Azizan Saleh, bekas anggota polis bantuan pada masa itu, di mana apabila lubang itu telah digali sedalam 1,8 meter sedalam, first yang mereka temui ialah belakang. Artinya ini sudah potong tangan dengan kaki sampai di pinggang. Artinya itu yang orang temui permulaan. Yang kedua, kepala. Jadi artinya badan, kepala, yang bawahnya itu semua anggota badan. 18 bahagian. Oke, baiklah. Pada 23 Julai 1993, mayat Dato' Mazlan Idris telah ditemui di sebuah perumahan milik Mona Fendi di Kampung Pamadong, Ulu Dong, Rauh Pahang. Kemudian ketiga-tiga mereka telah ditahan pada 10 Agustus 1993 bagi bantuan kesehatan mengenai bukan saja mayat Dato' Mazlan, tetapi ada lain-lain mayat lagi. Yang pertama, selain penemuan mayat Dato' Mazlan Idris, mereka juga menemui rangka 3 beranak di Terengganu. Namun dikatakan kondisi tubuh badan ketiga mayat tersebut sama kesnya dengan pembunuhan Dato' Mazlan pada 1 Agustus 1993. Yang kedua, pembunuhan tentang seorang wanita yang bernama Fatimah Muhammad yang berumur 32 tahun. Yang ketiga, pada 15 Agustus 1993, pihak polis juga telah menemui beberapa anggota tubuh badan manusia di sekitar perumahannya kedua pasangan suami istri itu di Kampung Nelayan, Teluk Gong Kelang. Setelah dihadap dengan berpindah-pindah mahkamah, bermula 10 Agustus 1993 sehingga 1 November 2001. Walaupun antara 16 Februari 1995 sehingga 20 Oktober 1997, di mana ketiga-tiga mereka, Mona Fendi, Effendi, Jurami, telah mengemukakan notis rayuan di Mahkamah Tinggi Temelur dan Mahkamah Rayuan. Namun pada 24 Oktober 1997, Hakim Mahkamah Rayuan Dato' Gopal Sri Ram, Dato' Abdul Malik Ahmad, dan Dato' Ahmad Fairuz Sheikh Abdul Halim, namun rayuan notis mereka ditolak. Kemudian Mona, Effendi, dan Jurami telah dibicarakan di hadapan hakim yang arif, Dato' Mokhtar Sidin, duduk di Mahkamah Tinggi Temelur pada tahun 1995 dan didakwa atas kes pembunuhan di bawah Section 302 Kanan Kejaksaan Malaysia, yaitu jenayah yang membawa kepada hukuman mandatori, serta pihak pendakwa juga memberitahu mahkamah bahwa motif pembunuhan ialah duit dan merujuk kepada aksi membeli bela wajah baru, kereta yang bernama Mercedes-Benz 280
dengan seharga 125.000. Betul gak itu? 125,000. Dan pasangan suami istri ini juga telah membeli sebuah telepon bimbit yang berharga 10.000. 10.500 secara tunai cash. Mereka juga telah membeli barang kemas yang berharga 40.000. Selain daripada membeli barangan elektrik, barangan perabot yang berharga 20.000, mahal barang, oi. Dan yang paling hebatnya, Mona sempat lagi membuat pembedahan plastiknya pada tarik 15 Julai 1993 yang berharga, yang kosnya 13.000. Wow. So, final result dia, Mona Fendi atau nama penuh dia ialah Maznah Ismail bersama dengan Muhammad Effendi Abdurrahman, merupakan suami ketiganya Mona, bersama juga dengan dia punya pembantu bernama Jurami Husin, di mana Jurami telah dituduh ataupun telah dilaporkan ataupun telah dilabel mengambil barangan terlarang, yaitu DAH. Ketiga-tiga mereka telah didapati bersalah atas tuduhan pembunuhan Dato' Mazlan Idris pada tarik 2 Julai hingga 18 Julai 1993 pada jam 10 hingga 12 malam yang tercatat, di mana setelah digeledahnya rumah milik Mona dan suami, juga tempat itu merupakan tempat mereka berbisnis kebohongan. Pihak polis telah menemui mayat miliknya Dato' Mazlan Idris yang telah ditanam, dan sebelum itu dia dikerat kepada 18 bahagian kemudian ditanam di sebuah lubang yang sedalam 1,8 meter, kemudian disemen. Namun ketiga-tiga mereka disabitkan hukuman gantung sampai mati pada hari Jumat tanggal 2 November 2001 di penjara Kajang. Tapi sebelum hari itu berlaku, sebelum mereka menjalani hukuman itu, mereka akan dibenarkan untuk dilawat oleh keluarga masing-masing selama 8 jam. Dan menurut seorang pengawal penjara di situ, dia melihat suasana yang sangat sedih, sangat menyedihkan. Banyak suara tangisan, banyak nasihat yang keluar dari orang-orang yang orang lawat mereka yang dilihatnya. Dan adalah amalan biasa di Malaysia, semua tahanan yang akan menjalani hukuman gantung sampai mati, di mana mereka akan diberikan pilihan ataupun permintaan terakhir mereka, ada apa saja macam makanan begitu, kepada ketiga-tiga orang ini. Namun mereka menolak. Tidak banyak apa yang dorang cakap, dorang tidak bercakap betul, bilang itulah, tidak minta banyak apa, tidak minta banyak. What I'm talking. Kemudian pada tarik yang ditetapkan 2 November 2001, tepat pada jam 5.59 pagi, ketika mereka telah dibawa ke bilik hukuman. Sambil mereka berdiri, kaki mereka telah diikat menggunakan platform yang pada masa itu juga disaksikan oleh sejumlah kecil penjaga penjara, pegawai, dokter penjara, dan menurut cerita seorang pegawai yang menyaksikan hukuman mereka dijalankan, dia mengatakan, "Saya melihat mereka seperti orang yang sangat tenang. Mereka tidak banyak bicara. Sepertinya mereka sudah bersedia untuk menjalaninya."
Ketiga-tiga mereka telah serentak dijatuhkan. Kemudian mayat mereka dibiarkan 1 jam bergantung di sana sebelum dibawa turun untuk diotopsi dan dikebumikan. So, end of this story. Biarpun ada bantahan tentang hukuman ketiga-tiga mereka dan juga ada pergerakan anti hukuman kepada tiga-tiga mereka, hukuman tetap dijalankan. Kemudian kisah Mona ini telah menjadi perhatian ramai. Akhirnya kisah ini dijadikan sebuah film di Malaysia, walaupun pelbagai banyak bersih. Contohnya pada tahun 2002, pengarah film Amir Muhammad mengarahkan film pendek yang bertajuk Mona yang diterbitkan dalam 6 siri film pendek. Pada tahun 2006, film arahan Dain Iskandar Said yang bertajuk Dukun juga mengisahkan dan berkait dengan kisah Mona Fendi yang dilakonkan oleh namun film itu diharamkan untuk ditayangkan berikutan isu undang-undang. Bagaimanapun, pengharaman atas film itu ditarik balik dan akhirnya film Dukun yang merujuk kepada kisah benarnya ceritanya Mona Fendi. Namun film ini berjaya ditayangkan pada April 2018. Saya belum tengok lagi dia punya cerita, tapi saya tengok dia punya trailer, memang bagus lah, bikin takut. Kalau kamu mau tengok dia punya film, tiada paksaan, tiada yang melarang, is free, cuma itulah data. Kamu cek dari YouTube, dia punya tajuk ialah Dukun. Nah, itulah ceritanya si Mona Fendi, di mana beliau merupakan seorang penyanyi Malaysia pada tahun 1993. Namun disebabkan dia tidak minat lagi untuk menyanyi, akhirnya dia tukar bidangnya kepada perubatan tradisional, kebomohan, peramalan, dan apalah yang mistik punya. Semuanya disebabkan oleh money, duit, harta, keinginan. Akhirnya dia masuk penjara. Nah, dan itulah sebab dia punya kejahatan dia. But don't take serious, ambil itu sebagai pengajaran. Oke, banyak pengajaran kita dapat tuh dari cerita orang. Oke, apa pendapat kamu tentang cerita ini? Sila komen di bawah. Atau kamu ada cerita or kisah yang kamu mau saya cover lepas nih, sila komen di bawah. See you at the next video. Saya Werni. Thanks for watching.